Kardom don marli atum, kadokave aphanta neli video along kelang atum aphan an sitame choro parlo don. Pini abangke ilitum Karbi alam mate Karbi alamthe kosonsi kapachan nangjima laso alam le asapso chethan ponlonang don. Sitame kethekpik puke kali sitame nening arlo kamatha dam mate kamunthi dam alamsi nangche-share ji pu. Labangke ilitum pu arnivang kachingki abangke lamthe sitame dopiklo. Lapen lamjor sitame pachokdak unlo. Kapachokdak un ajoine abangke ahut pen ilitum ke Assamese sitame pajujailo, kalite English sitame pajuponjai pen ajoine si ilitum abangke ilitum pima kamatha sitame ining alam sitame chethan pen monit atum sitame bujilo lapen alamjor sitame nep unlo. Bonsitame ilitum lapu verbally mate itum ingho pen lapu kachingkilok abangke ilitum alamthe abangke preserve un-elo mate itum cherai kom un-elo, lasi ketok nangji abang ta kenangsotlo. Lasi neli abang Karbi Lammet Amei atum aphan sitame choningrilo, kalite kethe kiding la Karbi Lammet Amei along an kacherapdun mate kacherapdunde atum sita kethek o-o atum aphan sitame choningrilo, itum Karbi alam abang ansose word akimi hadi create thu nanglang, pinchong pon thu nanglang, sonse pon thu nanglang pusi neli kamatha dam don mar. Athema Assamese atum sita non a-subject tin college along pusita alanglitum ta amethang si kabonda ponlo, amethang si kapinchong ponlo, arts, science, commerce punoi, philosophy, political science punoi, lahai particular a-word sitame alanglitum ta aphrang pen ke avelo sita non akimi si ka-create pon thulo don marlitum. Lasi ilitum sita non technology a-word pusita ke-un an abangke officially abang a-word ta accept dun me hedi sita isi alamthe apuru dictionary sitame 2025 to 2026 a-version pusitame hedi lapu create pon asonte ilitum alam abangke ilitum cherai kom unji pusi neli matha dam. Lapen ke ilitum abangke officially ke ilitum Roman script mate English adak si ilitum abangke ke-accept ponlo. La abangke alanglitum pusitame English adak ke lake English amonit atum det le kapinchong kali, lake a-origin abangke ha Latin mate Rome, France lahai ke-mix a-word si dopik an, halaso topic abangke ne kaprek arni si nangthan pon ikpo. Bonsitame neli non ladak ka-focus kangtung abangke ilitum sitame lamthe ansose pinchong thu nanglang pusi matha dam don marlitum. Ilitum non daily abangke ilitum bang alam si accept dun-et asonsi neli thekdam longlo. Athema la simple word hedi akejoi nai nai ilitum kaike kachingki pusitame khiriki pusitame khirki halatum along do, lapen dolong pusitame Assamese a-word si neli matha dam, dolong tangho, khirki tangho, sisa tangho, lapen bida hikha tangho, botor tangho, lahai a-words an sitame hedi Assamese a-word si neli ke kitin dam don marlitum. Ilitum ta use o hedi officially accept dundetlo, ne pini chininedetlo. Sitame lahai a-word an sitame lahai ke Assamese alam. Lapen Assamese atum abangke lahai ketok abangke joikelo. Athema alanglitum abangke Sanskrit mate Bengali lahai alam pen sitame origin mate a-roots kachingli dokok pusi kalam pusitame kolom pu irpondetlo. Lasi non abangke ilitum sita lahai a-words abang hedi ansose create nanglang pusi neli matha dam. Itum pisi puji, viewers mate neli kachinghon jirpi jirpo atum, nanglitum comments along nangpachini dun iktha. Kopisi nanglitum laso alamthe abang kamatha ma lapen pini discussion pusitame comments along chi-discuss nang lapen kedotanglo lapen non create bomlo pusitame than nangpachini dun iktha. Lapen kopine jongsi kechokche dolang pulote nanglitum nang-correct dun ik tame, nangpakeng dun ik tame. Lasi laso video ning dok pulote like, comment, share pi iktha don marlitum, dome thakme, kurvangthu.